Fel ti'n gwybod, mae llawer o sôn wedi bod yn y swyddfa am ddiweddar am y dyfodol. Costau uchel a toriadau. A mae rhywbeth wi angen ddweud wrtho ti. Wi'n pleidleisio plaid. Yr unig ffordd i ni mynd i wella pethau yn y pen draw yw trwy greu mwy o swyddi. Ac i wneud hyn, mae'n rhaid i ni ddatblygu ein busnesau ni. Mae Plaid eisiau trethu busnes i gwmnïau bychan, fel yn ni, a sicrhau fod cytundebau cyhoeddus Cymreig yn cael ei roi i gwmnïau yma yng Nghymru. Mae'n bolisi wneith greu 50,000 o swyddi. Mae Plaid yn deall fod rhaid adeiladu economi lywyrchus mwyn cynnal ein cymunedau ni. Mae'r blaid o ddifri am fusnes. Ydych chi erioed wedi ystyried cefnogi Plaid Cymru? Beth am fynd amdani eleni? Plaid Cymru, yr unig blaid sy'n sefyll yn gadarn dros Gymru.